Matthew chapter 25. Chapter 6. Matthew chapter 6. Verse 25. Verse 25. Inhloko-ndaba ithi inkosi ezimbini uxhalela ubomi. Jesus. Ngosiyesu. 25. Ngenxa yoko ndithi kuni, musani ukubuxhalela ubomi benu, nisithi nodla ntoni na, nosela ntoni na, kwanomzimba wenu nisithi niya kwambatha ntoni na. Ubomi abungaphezulu na ukudla. Mandiphinde. Ubomi abungaphezulu na kuko ukudla, nomzimba awungaphezulu na kwinto eyambathwayo. Jesus. Nkosi uYesu. 26. Yondelani ezintakeni nasezulwini, ngokuba azihlwayeli, azivuni, azibutheli koovimba. Jesus. Ukanti ke uYihlo osemazulwini uyazondla. Nina anizidluli kakhulu na? Anizidluli kakhulu na? Hallelujah. Umbuzo. Hallelujah. Nguphi na ke kuni onokuthi ngokukhala ongeze ebukhulwini bakhe ikhubithi Jesus. ibenye? Jesus. 28. Kanjalo yini na ukuba nixhalele into yokwambatha? Jesus. Xhalani iinyibiba zasendle, ukuhluma kwazo. Jesus. Azibulaleki, Jesus. azisonti nokusonta. Yeah. Ke ndithi kuni, noSolomoni kubo bonke ubunewuntewu bakhe wayengabathiswanga nanjengazo. 30 ne? Yes. Ukuba ke ingcaleyo yasendle ethi namhla ibekho, ize ngomso iphoswe eziko, wenze njalo uThixo ukuyambathisa, akayi kunambathisa kakhulu ngakumbi na? Bantundini balukholo luncinane. 31. Musani ukukhala ngoko, nisithi sodla ntoni na, sosela ntoni na, siya kwambatha ntoni na. Kuba 32. Kuba zonke ezo zinto zinganyelwe ziintlanga, kuba uYihlo wasemazulwini uyazi ukuba ezo zinto zonke ziyafuneka na kuni. 32. Kuba zonke ezo zinto zinganyelwe ziintlanga, kuba uYihlo wasemazulwini uyazi ukuba ezo zinto zonke ziyafuneka kuni. Funani ke tani ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, zaye zonke ezo zinto ziya kongezelelwa kuni. 34. Ngoko musani ukukhalela ingomso, kuba ingomso liya kukhalela okwalo. Buyanele imini leyo obayo ububi. Jesus. Hallelujah. Mama Latifa ngicela usibongele Jesu. Uqhubeke. Hallelujah. Bese sikufundile. Zifanele lemina namhlanje zelizwi lakho silenze nesweni ngokuthetha kwalo nangonomntwana wakho nesweni sekenele phambi kwethu nesweni. Amen. Amen.
Hallelujah bazalwane. Lilizwi lenkosi eli lilizwi loThixo wethu ngamazwi wenkosi yethu Yesu Kristu. Xa kuthiwa singabazalwane abasindisiwe abamginyile uYesu Kristu, singabantu abamlandelayo uYesu Kristu, singabantu ababamba izwi lakhe. Uthi othe waligcina ilizwi lam walenza, uthi uyothandwa nguBawo osemazulwini. Hallelujah bazalwane. Uthi mna noBawo siya wazise kuthi Yesu kuze uThixo osezulwini asithande xa siwenza siwagcina. Hallelujah bazalwane. Njengoba sizawenza siwagcine, amazulu azawehla abe sebandleni abe semakhayeni ethu. Xa siphupha asisaphuphi sisukelwa zinyoka, asisaphuphi hallelujah bazalwane silandelwa lutshaba, kodwa sesiphupha izinto zezulu, sesiboniswa ingomso izinto ezizayo ngenxa yokuba sigcine izwi lenkosi. Namhlanje bazalwane into esiyifundayo kuthi ningakhathazeki. Uthi ningakhathazeki, uyazibala izinto ezenza abantu bakhathazeke. Hallelujah bazalwane. Uthi ningakhathazwa zizinto ezikhathaza abantu. Hallelujah bazalwane. Ningakhathazeki ngomzimba wenu uba nizawunxiba ntoni, ningakhathazeki ngomzimba wenu uba nizawutya ntoni. Hallelujah bazalwane. Uthi ke uThixo, bonani into yobana nina anifani na, anikho ngaphezulu na kuneentaka zasezulwini. Hallelujah bazalwane. Iintaka zikaBawo azilimi. Hallelujah bazalwane. Azinavimba apho zivalela khona ukutya kwazo, kodwa imihla ngemihla zona xa zivuka ziyokhangela ukutya zinokukholwa ukuthi namhlanje zizawutya zizawusela. Akukhathaliseki uba kusebusika, akukhathaliseki uba kusehlotyeni. Every day zithembele kubani? kuJehova, zithembele kuyise wazo noyihlo wakho osemazulwini. Uthi ke uBawo onguYesu Kristu, nina ningaphezulu kwazo ezo zinto. Uthi uzawenza icebo, uthi uzawenza into yobana nibe nako ukutya. Anizulala nitheni bazalwane? Ningatyanga. Hallelujah bazalwane. Yebazalwane, uThixo uyidemonstreyithile into yobana abantu bangafuni balale bengadlanga. Nomprofeti. Hallelujah bazalwane. Yasuka uYesu senza umzekeliso ngeentaka. Hallelujah bazalwane. Kungenxa yoba uThixo iintaka uyazisebenzisa, wazisebenzisa. Hallelujah bazalwane. Umprofeti uba zimondle ngesonka, zimondle ngantoni bazalwane? Ngenyanga. Wamenzela ngantoni bazalwane? Nequlo lokusela amanzi. Uba makasele amanzi. Hallelujah bazalwane. Kahle kahle le nto ikhombisa ukuthi uYesu sifundisa ngento yoba uThixo wethu onguyise wethu osemazulwini ungumzali, unguye osondlayo osinakekelayo. Hallelujah bazalwane. Yebazalwane, xa ethi uYesu Kristu ningakhathazeki uba niyawunxiba ntoni, ndifuna nikhumbule apho khona uThixo ebuza abantwana bakwa-Israyeli ebakhuphela izweni lakwa-Israyeli elizweni lase-Egypt. Hallelujah bazalwane. Ubabuza ngeempahla zabo, uthi iimbadada zenu zake zaguga na? Iimpahla zenu zake zaguga na? Azikhulanga nani na iimpahla? Awuzange uve takumama kuthiwa abantwana bakwa-Israyeli bangena esizweni esithile beyothenga iimpahla. Azange uve kuthiwa bayothenga iimpahla. Babezikhatha phi iimpahla? Babezikhatha phi iimpahla bazalwane? Ngeswayo uYesu Kristu namhlanje ningakhathazeki ukuthi nawunxiba ntoni, ngenxa yoba ibandla lakho uThixo uke walikhokhela walinika iimpahla laneempahla ezingagugi. Zangadabuki iimpahla zabo, nezihlangu zabo bazalwana zange zibaphume. Uthi unyawo likhulu ngoku isihlangu sincane, uthi unyawo lathi xa likhula nesihlangu sakhula emntaneni. Yebazalwane, zange baswele. Azange baswele. uThixo ningakhathazeki, akafuni nikhathazeke. Abantu abam ningakhathazeki xa esithi umameni okekho ukudla endlini, xa esithi iimpahla zeChristmas azikho, ningakhathazeki. uThixo uzawunika iimpahla, angeke niswele iimpahla. Nasesikoleni ngeke niswele incwadi neento zokubhala, ngeke niswele ngenxa yoba nikhonza uThixo ophilayo. Xa niswele nixelela yena nithi tata sifuna into ethile, nixelela uba osemazulwini ngomthandazo. Amen. Bazalwane, singabantwana kuThixo sonke funeke simxelele ngantoni bazalwane? Ngezidingo zethu. Hallelujah bazalwane. Amen. Uthi ningakhathazeki. Uthi ningakhathazeki zezi zinto ngenxa yokuba wena osemazulwini. Hallelujah bazalwane. Uzawuninika ezi zinto. Hallelujah bazalwane. Uthi xa ezekelisa uthi yabona makuzwe ezimpahleni
inkosi uNansika bazalwane. Haleluya bazalwane. Inkosi haleluya bazalwane. uSolomon haleluya bazalwane. uSolomon kwakunyana kaDavide eshiyela ilifa kuDavide enabantu enezizwe eziyitshwele bezazimkhonza. Kusho ukuthi zazizisa kuye yonke into, wayengasweli into, wayenxiba into ayithandayo, wayakha indlu ayithandayo. Akho project awayengafuna ukuyenza ahluleke ukuyenza. Yonke into esenhliziyweni yakhe wayikwazi ukuyenza ngenxa yokuthi into ethe ndiza kunika nayo yonke into ongayicelanga. Ngamanye amagama ndizakunika nayo yonke into otheni ongayicelanga. Njengoba ucele intoni into ezindlini ukuhlakanipha kokuthini bazalwane kokukhokhela abantwana bamaIsrael, wena ndizakunika nezinto ongazicelanga. Ngamanye amagama kufuneka wazi mzalwane ukuthi uThixo uzakunika nezinto ongazicelanga ngenxa yokuthi uyazi ukuthi iy'ncelo zakho ziyintoni, iminqweno yakho, into ongazicelanga uzakunika ngenxa yokuthi uThixo uyazekelisa uYesu Kristu ngabani? ngoSolomon. Uthi ekunxibeni kwakhe uSolomon ebenxiba into ezithandwa nguye, ebenxiba ilebhela ayifunayo, ebenxiba ifashion ayifunayo, ebenxiba igama alifunayo, yonke into ethe qatha enhliziyweni yakhe ebenxiba. Uthi-ke nibheke inyimiba zasendle, ngamanye amagama nibheke iiflawa zonke zasendle ebuhleni bezinto ebezinxiba uNansika uSolomon, kodwa zona uthi uzembathisa zonke ii-colors. Akuna colors ii-flowers ezingenazo, zonke ii-colors zee-flowers zi-bright iinyimiba zasendle. Uthi kodwa zona zithini bazalwane? Azijiki nokujika kanje, azithengi bazalwane. They do not toil. Hallelujah bazalwane. Azithengi bazalwane, asokoni nanganye into, kodwa uThixo usukathini bazalwane? Azembathise zibenhle ukudlula yonke into ekhona. Usuke nomuntu azinqwenele asuke azikhe. Hallelujah bazalwane. Abantu abangomama bathi bafuna ii-flowers, athi favorite color yama-flowers wami ama-lilies, ama-rose. Hallelujah bazalwane. Ngenxa yokuthi utheni ii-lilies nama-rose, utheni Thixo uzembathisile wazenza zanhle ukwedlula nabantu nokwedlula nazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Kungenxa ntoni? Kungenxa kaThixo namandla wakhe. Uthi yonke asethe uthi uSolomon onganxibanga nanjenganye yazo. Uthi ibo uThixo uyakwazi ukwenza lento kwii-flowers zasendle, kwiintyatyambo zasendle. Into ezikhona namhlanje kusasa zibune zithathe ziyothiwa bazana ziyotshiswa. Kangakanani ikuni uba uThixo anenzele lezi zinto enizithandayo nenizifunayo, aninike ezi zinxibo nezi mpahla zizanifanele. Bazalwane, xa sewunxibile ungumzalwane kuyadlula ekuthini unxibe impahla. Haleluya bazalwane. Ufike leya glory kaThixo aza futhi xa kunxibisela ngaphezulu. Unento uThixo abenxibisa yona abantwana bakhe ukuthi iimpahla zakho zinxibile zibonakale zizinhle kuneentyatyambo zasendle, zibenhle kuneempahla zawonyana babantu emhlabeni. Ndiyakwazi ukunxiba isuti for 5 years, but xa ndiyinxibile isuti ebeyigqiba kuyothenga ngayizolo kubonakale ndimhlwedlula ogqiba kuyothenga isuti izolo ngenxa yokuthi kukhona into ayi-edile undinxibisile. Haleluya. Kuneengubo ezingasuka ezandleni zabantu kodwa ezisuka kuJehova phezulu, ezingenziwanga ngezandla zabantu. Haleluya bazalwane. Amen. Bazalwane, kukhona impahla ongayoyithenga esitolo ibe esitolo ingaziwa. Ndifuna ukhona emzalwane. Uzawufika esitolo bazalwane, esitolo kubekwe zonke iimpahla, uyothenga impahla wena. Xa ufike kunempahla ebekiwe esitolo ayaziwa. Haleluya bazalwane. Ufike uyikhethe wena, kanti nempahla ithathwa bazalwane ibuye ezulwini. Kuthulele i-engine ngoba kuyaziwa uzawungena kweso sitolo, yafike yabekwa phaa uba ufike uyithathe uyikhethe uyinxibe. Ungasoyinxibile bazalwane uzaba khona umehluko ukuthi le ayenziwanga ngezandla zami bazalwane zabantu, kodwa yenziwe ngezandla zikabani? ZikaThixo semazulwini. Ndifuna nikhole bazalwane, niyazi loo nto. UThixo akaxakwa, akaxakwa ukwenzela impahla ozawuyithenga esitolo. Kunokutya wena ozawuthi uyokuthenga eshop. Xa ufika wena whatever uyikhethayo phaa etyeni igrosari yonke but ibiyilungisiwe ezawukhethwa nguwe. Xa uthatha i-tin fish, ezinye i-tin fish zinento ezibulalayo ngaphakathi, kodwa wena uyuthathe ebuye ezulwini. Xa ufike uyothatha umilimili, ufike phaa kumilimili kukhona amaxamba omilimili, wena lelo zalikhetha kanti alibuye isitolo selibuye ezulwini. Wena wazi uthi xa ithetha umpostile uthi abanye benu ba-entertaine ii-strangers bengazi ukuthi ba-entertaina iingelosi.
Ngako ukuthi uThixo akafuni siware nangantoni bazalwane. Yela mama, la moto yakho ohamba ngayo, la mzowakhile ezagusha. Afanelanga sibe yiware. Yabona ezazinto. Uthi kubala izinto zasemzimbeni. Ubani into zasemzimbeni ezona zibalekile. Imoto negusha zibalekanga. Indlu ayibalekanga. Haleluya bazalwane. Ubani izinto ezidinga umzimba. Xa umzimba ungaswela kungabonakala uba ngempela uyaswela. Haleluya. Kodwa indlu into ekulandelayo leyo. Imoto into ekulandelayo leyo. Haleluya bazalwane. Abantwana into ekulandelayo leyo. Njengethi wathi funani ikanci ubukubhali bamazulu. Zaye zawuthi zonke ezi zinto zinilandele. Sewunento ezikulandelayo lithi. Ezingasosidingo. Imoto lapha ungaphila ngaphandle kwayo ayisosidingo iyakulandela. Indlu ungaphila ngaphandle kwayo ayisosidingo iyakulandela. Kunabantu abahlala phi bazalwane esitratweni abahlala ezindlini aba bahlala esitratweni kodwa bayaphila. Kusho ukuthi kukhona ezinye izinto ukuphila added things. Haleluya. Ukuphila ezingakwazi uba xa ungenayo ngeke uphile. Uthe kuyesu ngento ezithembazayo ezibalekile. Haleluya. Uthi uThixo ezi zinto abantu abathwalayo baye enyangeni bayothwala, baye esangomeni bayothwala, baye phansi kwamanzi bayothwala, bayofaka emabhotweni babiliswe lezi zinto. Uthi kuyazi uba nina ninezidingo zezo zinto. Uthixo ninika zona, ningaziselanga, ningazisebenzelanga. Uthixo uyasinika. My God. Ngoba thina bazalwane singaphezu kweentaba zezulu, singaphezu kwengca ethi namhlanje bekhona ngomsiyotshiswa, singaphezu kwayo. Uthi umzimba ungaphezu kokutya. Impahla bazalwane ingaphezu kwantoni bazalwane, umzimba ungaphezu kwempahla. Umzimba ungaphezu kwantoni kokutya, umzimba ungaphezu kwempahla. Yeyona nto uThixo ayinakekeleyo, yeyona nto uThixo ayifunayo. Xa ungamnazo zonke izinto nje ziyakulandela, but ugule emzimbeni, uThixo unakekele umzimba wakho. Haleluya bazalwane. Angende mnyathele mama ngiyabona. Haleluya. Haleluya bazalwane. So uThixo uyasixelela uba bazalwane singakhathazeki, akafuni sikhathazeke ngamazwi kaYesu Kristu. Ungathi ngamazwi wami nje bashumayela uyivile, siyifunde nawe. Haleluya bazalwane. Ngamazwi Yesu Kristu afuna uwagcine uba ungakhathazeki. Anytime ufika into ekukhathaza, ungakhathazwa uba uzayibhatala ngani irent. Funeka ukhumbule leli lizwi lokuthi uThixo uyakhathazeka. Yazi ukuthi plan kuzawuyenza lokuthi irent ibhatala. Yabazalwane ungakhathazeki uba nisebenza. Haleluya bazalwane. Thina bazalwane sesiyamkhola uThixo. Bazalwane mina sendiyamkhola uThixo. Why ndimkhola uThixo? Seyiminintsi imisebenzi endiyeki. Seyiminintsi imisebenzi endiyeki. Ngoku sendiyazi andisabe ndikholwa nje kodwa sendiyazi uba umsebenzi xa ndiyekile ukhona omnye. Ukhona omnye. Akudingeki uba ndikhathazeke ngomsebenzi. Akudingeki uba ndikhathazeke ngabantwana bam abazawunxibani, abantwana bazawutya ntoni. Uba ingomso kuthiwa singakhathazeki ngengomso. Bazalwane xa ukhula ngeminyaka uyakhathazeka kunezinto obawufuna ukuzenza. Uqonda uba iminyaka iyahamba, ezi zinto bendizawuzenza azenzeki. Haleluya. Uthi ungakhathazeki nangengomso. Uthi iinkathazo zosuku zirayithi ziyinam. Iinkathazo zosuku ebazalwane ukuthi uzawudlani namhlanje, ukuthi uzawunxibani namhlanje, ukuthi uzawuselani namhlanje. Oba namhlanje kwanele phila njengentaka. Sofuna ukwazi uba kusasa kuzawenzekani. Phila njengentaka. Xa wehluleka ukuphila njengentaka, phila njengengca. Ingca ixhomekeke, kufuneka iyosebenza ingca, funeka ivuke esamoya. Ingca iphapha imile khona, ilindile uba imvula izawufika ngexesha layo. Yayayazi imvula izawufika nini. Qha ilindile. Ilindile ilanga lizawuphuma, idlilanga idinga ilanga. Iyazi ukuthi kuyazi uba ilanga iyalidinga. Ngeke uhlale kunamafu wayawaya. Amafu azawusuka kuvela ilanga idlilanga kufika imvula. Phila njengengca. Phila njengenywibiba. Phila njengentaka mzalwane. Ungakhathazwa yinto, ungakhathazwa abamelwane, ungakhathazwa abantu osebenza nabo, ungafuni ukukhathazwa yifemeli yakho. Noma ufiniza bathi kumntana kuba uke wafa uzasola, ungakhathazeki ngabantwana bakho. Uthi ungafuni ukukhathazeka uba bagulile bafa, abangabani nje kwakhona. Unoxanduva labo loba baphilise. Mzalwane wami ndifuna wazi umntana waThixo. If umntana wakho ebeza xa egulela ukufa umbambe uba bangafi, akekho umzali okwazi ubamba umntwana uba bangafi.
ngoba akangabantwana awungowakho nawe ube yi-transport into bayimsise emhlabeni wamsisa through wena ube yi-transport so ukhathazwa uba uyibe yi-transport ukhathazwa uba yi-transport xa uthi uyathakathwa unantsika ukhala ujwaka uyathakathwa ke awuzuyijika loo nto uyathakathwa unomnikazi uyaripota uba umntwana wakho yesu uyathakathwa yenza umehluko yenza icebo umntwana wakho uyathakathwa ayingowami ngowakho the moment ususeresponsibility kuwe uyisa kuthixo kulapho ulungakholisa le ndaba umsebenzi kuthiwa apho ufuna umsebenzi awuyafila apho uyalala awufuni umsebenzi thatha yonke loo responsibility uyini kuthixo angathi angazisani yonke imithwalo nesindekayo ngoku iyiphi ingxaki kutheni wanengxaki mzali wami zangabi ingxaki zakho kutheni wanengxaki zakho usekuyesu kutheni ungamniki zona kutheni ungamethembi ngengxaki zakho kutheni ungamthembi ngabantwana kutheni ungamthembi ngegoso lakho kutheni ungamthembi ngezinto zakusasa kutheni ungamthembi ngefuture yakho unguyihlo nje akatsho unguyihlo uyihlo utheni uba zakunakekela yonke into eyifunayo icele kum xa ithi unguyihlo semazulwini uyesu sicela nguba wethu semazulwini sifundisa ngoba wethu okubazalwane noba ufuna umoya ingcwele umfuna kubani umoya ingcwele yonke into yakho ikubani yonke into yakho ilungisiwe kubawo semazulwini kholwani bazalwane kholwani mzikathini kholwani luhlanga lukathixo mazini uthixo funani yena niphile uthi funani ubukumkani bakhe haleluya bazalwane nobungcwele bakhe bazalwane funani ubungcwele bukathixo ebungcweleni bukathixo bazalwane ingxaka zenziwa unyamalala zonke amaxhala wena unyamalala wonke iintlupheko neendlela zenu zawunyamalala konke bazalwane ebazalwane nepasika isiwarisi thina nepasika asiwari ipasika asiwari bazalwane imali yepasika yafuneka bazalwane kodwa i-500 bazalwane bayiphumela 500 silungiselela ntoni bazalwane ipasika yafuneka emaxholeni beniyikhupha nalapho yafuneka sifuna ukwenzela ipasika le-500 mayitshake nemali yedecoration mayitshake bazalwane ninako ukuyikhupha ningaxhali ngayo nizayikhupha nje batho yafuneka khuphani kweyesebo khuphani kwegranti khuphani lefana kodwa umsebenzi ngathi kawuzuma ayizumi into kathixo ngoba niyamkholwa nithixo sidila nabantu abakholwa uthixo asisokola sidila nabantu abakholwa abantu abaxhomekeke kuthixo siyabaxelela qha bafuneka kwenziwa 1 2 no 3 bazawenza le pasika ayiziwenziwa abanye abantu awenziwa abantu balapha izawenziwa leni bani yonke into bazalwane ixhomekeke kuthixo okwethu umnqwena nje wasifuna kwenzeke 1 2 and 3 sidecide sicela uthixo uba sidecide 1 2 and 3 then uzawuyenza ebazalwane ndifuna sibe nesidima ebazalwane umntwana wakho xa enxibile whatever inxitywa umntwana wakho unxitywe nguwe as long umntwana wakho engakabi kwinkululeko ma engakabi kwinkululeko umntwana wakho into ayinxibile unxibe wena ungathi wena nje kunxibile ube proud ukuthi wena unxibe kakuhle umntwana wakho wena bekanxibanga kakuhle into enxitywe ngumntwana enxitywe ngunini umntwana wami into ayinxibayo inxitywe ndini because umntwana wami uphansi kwelungelo lam ndime ndimkhuza ndithi le i-right le i-wrong xa ndibone kwi-right that means into endiyinxibile xa inxibile inxitywe ndini haleluya bazalwane that's why isidima siyafuneka bazalwane isidima ebantwaneni isidima kuthi bazalwane isidima entweni zethu uthathi mahamba emotweni yakhe akafuni kwasitika esebandla esomfundisi esevesi akasifuni that means masingekho istika ba ungasifuni enathike emotweni yakho mafake natsako lo lamfana lo lukhanya istika sifake ulukhanya sifake uwuda if ulukhanyo unxibe into ezilophawu ongalifuniyo wena kodwa nje indlela lapha ulinxibe ngoba xa kubuzwa ngokabani lamntana yayibona into engu ngokabani lamntwana ufuna ungazi unina ufuna ungazi uyise ngenxa into yenziwa ngala mntwana yenziwa ngubani mayike wayomosha funeka ubhatala abantu unina noyise into emosha umntwana funeka ulungise ngubani uyazibona xa ndivala
Inkolo yomntwana igqiphele kubani? Inkolo yomzali, inkolo yomntwana. Inkolo yomntwana, inkolo yomzali. Xa umvumela umntwana wabe nenye inkolo, wena unenye inkolo. That means uwe lo funa nenkolo ezimbili. Ngoba ezi nkolo zizawenziwa kwabani? Yibazana masixhomekeni kuThixo. Yibazana masixhomekeni kuThixo. Sibambe izwi likaThixo silenze. Yibazana na umuntu owalizwe likaThixo. Ndinegunya lokwehlukana naye. Nawe mzalwane wami ndinegunya lokukuyeka. Ndiphume kuwe. Ngenxa yoba urejecte izwi likabani? Umuntu endimxele izwi kaThixo walirejecta, ndinelungelo lokumshiya nokuphuma kuye. Kuba makazibonele. Ngenxa yoba nditheni bazalwane? Uthi Samuel kuSawule, wena urejecte izwi kaThixo. Njengoba urejecte izwi kaThixo nje kutheni bazalwane? Ukurejectile uthathile umbuso kuwo. Uthi ngoku uSawule kuSamuel, Samuel hamba nami ukuze abantu bathi bazalwane abantu bandihloniphe ungandishiyi. Uthi uSamuel andizuhamba nawe ngenxa yoba urejecte izwi likaThixo. Uthi lo urejectile nami ngiyakurejecta. Ngamanye amagama le nto isikhombisa ukuthi into umuntu arejecte into ekaThixo nawe uyarejecta. Awukwazi ukuthanda into uThixo ayirejectile. Into angayithandi wena uyithanda. Awukwazi ukuzonda into uThixo ayithandayo. Awukwazi uhamba nomuntu uThixo amzondayo wena umthandi. uThixo abemzonda engamfuni. Awukwazi wena ukuthanda haleluya bazalwane. Umuntu uThixo amzondayo awukwazi ukuzonda uThixo amthandayo. Awukwazi bazalwane, ufuna uhambelane nabani? Noyihlo. Njengoba ndizo ndithi inkolo komntwana wakho inkolo yakho. Inkolo yami inkolo kaThixo. Umzali wami ngubani? That means ufuna ndenze into enye nabani? Nomntwana wakho ufuna enze into enye nawe. Yishayindele bazalwane. Nibavumele abantwana benu benze noba yintoni. Nibavumele bazalwane. Nine-responsibility nizaba nezono ngabantwana benu. Haleluya bazalwane. Yi-responsibility yomzali ukwenza sure umntwana is up to square. Umntwana mamama ngamxelela into erayithi akuqaqalazele enze yonke into, but kufuneka nawe uzikhulule kuye ngenxa yoba ndimxelele ndimkhosile ndimlethile ndimenzele yonke into waphuma esandleni. Thixo ngowakho undoyisile. Thixo ngowakho utheni bazalwane? Ndizamile ndimnikile ilizwe lakho, ndimnikile zonke imfanelo, ndimbonisile indlela wayala. Ngoku ke Thixo take over. Take over. Naye ngoku angeke usambuza kum negazi lakhe sozulibuze kum. Hallelujah. Amen. Niyayiva bafana? Niyayiva? Into eyenziwa ngabazali benu funeka niyenze. Indlela abazali benu abanxiba ngayo nani funeka nibe ngayo. Whatever yenziwa ngumzali funeka niyibheke niyenze niyifunde. If umama uyathwala nolili fanele ukuthwala. If umama akathwali nawe afanele ukuthwala. Do you understand? Amen. Wena mfana, if utata kucheba isichiko nawe ufuna usichile. If utata kucheba isichiko nawe ufuna usichile. Xa usicheba isichiko usatha kuba. Usatha kutata. My question is that, izwi likaThixo into eyenziwa ngumama wakho kufanele uyenze, into eyenziwa ngutata kufanele uyenze. Ma wehluleka kuyenza le nto ufuna, ma ukhulu ukufana nabani? Uzafana nabani? Hallelujah. Amen. Phela nina nisindisweni anifani nabantu belizwe. Nisindisiwe. Ukusindiswa kwenu kuthi umehluko. Ngoba nizabe nisindisweni ufana nabo aba bangabheki ngoba banabantu ababheka kuwo abantu abangasindiswanga. Abanye babheka kwabantu abaculayo ko Rihanna ko Beyonce ko bani babheka kubo. Nani nizawubheka ko Beyonce no Nancy no R.K. Nizabheka koStana njengoba abacula bakhona oStana. Bayabazi. OSjava nizawuba OSjava. Nizawufana naboSjava. Babuze. Nizawukhula nibe njengoboSjava. Ya babuze babazi. Buze babonolini babazi. Niyayibona ingabe ihamba kanjani ivangeli? Nifunda kubazali benu, nifundi koJava. Anifundi koSjava. Anifundi apho, nifunda kubantu bazali. If uma utata uthanda igospel nawe ufuna uthanda igospel. Ezi ngoma ezithanda utata kufuneka uthande zona. I-role model yakho ngumzali wakho. Awunayo i-role model ngaphandle komzali wakho. Hallelujah bazalwane. Amen. Ivangeli ihamba kanjani? Insindiso endiyiphethe nihamba kanjani? Andiyazi enye bazalwane. If ukhona enye insindiso nindixolele. Amen.